Salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Dersa me şerha Minhacê Mehellî behsa mehra. Mehra jinikê li ba mêrke ve yaxud tiştê çê dibe menfîetê wê mehrê hera telefê dûrim çawa ye wê behsa wê bike. Li vira meriv bi zelikle bilga me yanî Diyarbekir bêjim. Meriva di pîrek û mehrê wan bi wan re bimîne heta heyata xwe de tiştî wisa tune me nabîne. Ama li wêran şehir bûn miletê wan miletê wan parsê jî bikirina mehra jinê jê nedisind. Adetekî wan hebû. Di dinyayê de mêrg erebecî û jinik kîlokî kîlokî zêr tistiyê wê da xemayî. Digot mêrê min tu mecbûrî min xwe yekî. Xwe ez nadim te. Îcar li vê dira li vê dira sala wan naqede ji xwe tevî hev mehra wê li xwe diqedîne. Lê distîn bi zorê distîn heram. Belê zulim kerem kî. Dibê kî wel menafi'ul faîtetu fî yedî zewcî. Ew menafi'ê ku difewitin di destê mêrik de yanî tiştê ku ji mehrê bin hasil dibe belkî heywanek e. Kolkê wê hene mesela şîrê ê wê ye filanê wê bêvanê wê ne. Fana ê wê ne. Tamam. La yadminuha mêrik nedamine. Destê mêrik Aslê mehrê nine menfietê mehrê ne. Aa, belê. Ve in talebeti teslîme nik bêje bide min fe imtenae mêrik jî nede damîne damanel eqdî. Dibe damin bi damana eqdê. Yanî damana eqdê? Damana eqdê ew bû wexta ku mal hera telefê û ya meşrû dernekeve mehrül misl e. Mal hera telefê? E. Wê gavê damanul eqdê hebû, damanul yed hebû. Erê. Damanul eqd el mebî'u qebl el qebdî ye. El mebî'u qebl el qebdî. Wekî mebî'ê di berî qebdê de. Ew ya di şeş kîsî kê? Şeş kîsî xwedî. Wala Seyda dîsa tu viya bêjî ez ê viya binivîsîm. Ev ya pir tê. Îzna te pê hebe. Deqekê. El-damanu El-damanu Damanu el-aqd. Qabl el-qabd. Wekî damana damanu daman el-aqd wekî damana mebi'î qabl el-qabdî. Damanu el-aqdî ev ya çi bû dîsa bêje? Damanu el-aqdî. Damanu el-aqdî Damanul yed heye, damanul eqd heye. Damanul eqd ev e, mesela malkî te kiriye di destê bayî'ê de çiye telefê. Tamam. Evî malê anêka tu sûcekî wî ji te re tune, tu eleqedarekî wî ji te tune, tu perê xwe te dabe, tu perê xwe jê dixwazî. Eger ev ya mehir be, Mehrül müsemma radibe, mehrül misl dikeve dewsa. Na, mehrül misl, mehrül mehrül müsemma radibe, mehrül misl. E, damanul aqd çawa ye bêje? Damanul aqd? Damanul aqd ve ev bû mam got. Yani? Damanul aqdî wekî çi ye? Wekî mebîa di berî qebdê de di destê bayî'ê de here hîlakê. Şikîsî kê de re, şikîsî bayê de re. Îca adin damanul yed e. Teleful mebî'î mebî'î qabl el qabdî. Serê sîdaqê min e re. Tamam. Îca eva damanul yed. Damanul yedî. Damanul yed yed ev e. Damanuliyet ev e yanî mesela wexta ku tu çû hîlakê ew ê mesela deyera wî ya ya kaweka wî ya mîslî ya qîmetê bide. Ha qîmetê. Ya mîsl ya qîmet. Ew jî telefil mebiî qebl el-qebdî ye. He? Ew jî telefil mebiî qebl el-qebdî ye. Na qebl el-qebdî ba'd el-qebdî şertiyetî tune yanî piştî ku ji terefê mêrik de here hîlakê. Eger ku damanul aqdî be, dengim tê damanul aqdî be betal dibe. Eger damanul yedî be betal nabe qîmet wê ya mîsl. Ne pêşî de çi got ev ya got got وإذا أصدق عينا فتلفت في يده ضمنها ضمان عقد ضمان عقد yani wekî mebî'ê ku destê bay'ê de hare hîlak. وفي قول ضمان يد فعلى الأول ضمان العقد ليس لها بيعه قبل قبضه. چونك حتى مال خو نستینه نکاره فروشه. اگر دست ملک داره ایلاک مهر المثله yani او مسما داره. اگر کی جنک دست جنک داره ایلاک تلا اشخرا او کریه yani قبض کریه demektir. Ayrıca ku damanül yed akd damanül yed ve ve gave çiye damanül yed be ve gave eger ku damanül yed be ve gave ev tune yani fesih tune ev çimke ev ya قيمتي وياخذ مثلي. بله. أما السلام. أبدا ممكن. لا لا ظلم كلام. والمنافع الفائتة في يد الزوجية ومنافع كد فوت دست ملك دا لا يضمنها ملكنا ضمنه وإن طلبت شنكي قبضة تسليمة فامتنع ملكنا دا ضمن ضمان العقد بالضمان بضمان عقده يعني ضمان عقده شيء كد ضمان عقده أبو وقاوي أو مشي المثلي لا المسمى. ها؟ يعني فمهر المثلي لا المسمى. يعني إذا أبيض أوكي منافعها نتها أوكي نعين أوكي منفعتي بيه. تشتكي جيتي بيه. يعني شو منفعتي راجل مصاد بنا ضامناه. ها ضمان العقد أو بدا مسمى بدا يعني قيمة طبيب ده وياخذ ده أويبت. بلى. بخلاف على ضمان اليد. بلى. بخلاف تلف كل سر قولي كنت بضمان اليد. بلى. فيضمنها بركت بالضامنة ومنافعي من وقت الامتناع بأجرة المثل. بلى. في وقت كميرك الندى أجرة المثل ويتخاص به حقي ويتخاص به زيت السن. يعني دماغ بين هر دو قولا دا فرقية. قول أول ضمان العقد به لنجمتته ضمان العقد به ويقف ضمان عقد به ويقف ميرك أو أو منافعي وي يا منفعتي وي شو تلف بيه أو تبدأ أو يا مثلي بدا ويا خد حقيقية بدا. إذا كو إدم با ضمان اليد با أجرة المثل بدا. تمام أزولا. أو جي فرقنا بين جمع فهم كريه فرقنا بين ضمان العقد وضمان اليد. ضمان العقد أو أجرة المسمى راضبة أجرة المثل كبجي ضمان اليد داجي إجا يا أو يبدأ يا مثلي ويا قيمتي يا مثلي ويا قيمتي يا مانا يا منفعتي منفعتي ما أوجع عيني يا مالي يا عيني منفعتي بدا يا هو مثلي بدا قيمتي بدا يا مثلي بدا يا قيمتي بدا مالي. فحيث لا امتناع لا ضمان على القولين. لتيكم ميرك منع بجا بدا من أوجي النبجة بتمته. يعني منع نبج دايني وهرا هلاكي أو منفعت هرا هلاكيها. نكو أصل مالي منفعتي هرا هلاكي لا ضمان على القولين شهد قولي ضمانيتني. شنو نص؟ أما أصل مالي بيا ضمانيته. Belê. Wekeda letî ew menafeê ku îstewfaha ewî menafeetî bi cî aniye bi rukûbin we nehwî, nehwê rukûbê, kelebsîn we îstixdamîn ev jî la yadminuha. Nabe dan. Nasa. Yani mesela mehra wê hesp gel, hespê siyar bile ku ve bidêk. Belê. Sorun tê tune yani. Belê. Ve yaxud de wê kiriya binê şixirê diyer. Dixwe wê siyar dibe, îcar çawa li wê dikare siyarê? Wala. Heqê xwe nede dikare siyarê bizan. Wisa. Yana were. Rast e, rast. Dê parayı vêran dû diknî çalar. Erê. Nazaran مع البناء على ضمان العقد إلى أن إتلافه كالتلف بآفته. Ev çima ku الذي استوفاها بركوب ونحوه لبس استخدام ev kara telefê nedamine نظرا مع البناء digel binayê نظرا على ضمان العقد بناء على الضمان نظرا مع البناء على ضمان العقد بنيرتنا إلى أن إتلافه كالتلف بآفته. أم كدبن التي استوفى بركوب ولب لب واستخدام وأم منفعة شو تلاتي نضامنا أم دنيرن ببال بناء ديات كل سر ضمان عقدي أم مبني سر ضمان عقدي جاء مليد نرك إلى أن إتلافه إتلاف أمريك منفعته كالتلفي منع نبيه نقول جاء Erê. Ha, ama bir bideki o diye telef diyelim. Buraya da bir telef. Evet balle kiriye beni bardan biriye. E. Mesela anladım tüneye ayrıca go velleti istevfa bi rukun ve istiğdamin la yadminuha alel damini vinine ve ketelefi bi afetin ve ki bu afeteki belak yara ne damine damine aynenine ev için de ev ücrete git. Erê. Ücrete git. Men. ومقابل المغصب أنه يضمنها بأجرة المثل بأجرة المثل شيء بس نظرا مع البناء المذكور قال بناء لسر عقده دنرك إلا أن إتلافه إتلاف أمريكا كإتلاف الأجنبي. ميرك برتلفي ويا أجنبي برتلفي وأجنبي بتلفي أخي ويشغل حقي أجرة المثل لنا. أكو ميرك جيب بتلفي أجرة المثل. أما القولي قولي أول لا يضمنها ضامنها. أو بناء على الضمان اليدي يا بناء سر ضمان قولي النكاح مبني سر ضمان يدي ضمان يدي ده جي وقتا كرا تلفي أجرة المثل ويا خد مثل ويا قيمة. قيمة بلى. واستشكل بعضهم على ضمان العقد عدم الضمان في المسألتين استشكال للتعدي بالامتناع في الأولى وبالاستيفاء في الثانية. بلى. واستشكل بعضهم على ضمان العقد كان بيجنا فيها ضمان العقد والضامنة. بلى. في أصل مالي منفعة مالي. إيه. ديجا استشكال بعضهم على ضمان العقد ده استشكال كده عدم الضمان في المسألة كنا ضامنة ده هدو المسألة. نعم ضامن. نعم ضامن ده هدو المسألة ده جي مشكل كده بتشي للتعدي بالامتناع في الأولى وبالاستيفاء في الثانية. دند أبا أولا كنت طلبا من أواجي بكرني. كنا تكرني دايت أو الزوادي منافع مهري منفعة مهري ودست مريك دا. Çû hîlakê. Ha. Ê teedî wate çêbiye, ku teedî çêbûbe. Ewa teedî çêbiye, îca gere çi be, gere ew jî dibê ne damin, ev jî dibê gere ne damin be yani. Ev jî dibê gere damin be. Ê dibê we isteşkele ba'dû hema hem işkal kiriye hem jî dibê li teedî bil imtina'i fil ula. Tabii ki we isteşkele ba'dum ala daman el aqdî ku em bêm ev ya mebnî li ser damana aqdî edema damanî ku ne damin e. Fil meseleteynî di mesela ku nedaye men'e biye ji danê nedaye û çiye hîlakê û mesela ku lê şiyar biye xizmet pê daye kirinê û çiye hîlakê yanî goya ku hêve bidêkê a di van her du mesela de îca gote çi gote îşkal kiriye di her du mesele bil îmtînaî fil ula da ewil da Ew mesela ku menafia da nedaye ji xwe mêrik we bil îstîfaî fî saniyetî di ava di diyara mêrik aniye daye. Ema çiye hîlak? Hîlak kiriye. Aviyayî mişkil kiriye. Weleyse ke îtlafî eynî sidaqî. Ev îtlafa menafia wekî îtlafa eynî sidaqî nine. Çima? Lienne leha bihi lienne leha bi heqqel fesxî. Lienne leha ji eynî sîdaqê re heye bihî bi telefê heqqel fesxî. Wexta ku eynî sîdaqê here ji nikare bije ez nîkaha xwe fesx dikim. Ya tê pemalê bidîm ya nîkaha xwe fesx dikim. Ama di vir de û wel rucuî îla mehril misî jî heye mesela. Ez wina weleyse ke îtlafê eynê yanî di vir de di vir de menafi çiye fesadê ji ber ku menafi çiye fesadê ev ye weke eynê sîdaqê nîne çikî eynê sîdaqê di eynê sîdaqê li enne leha bî hequl fesxî ema di vir de ne wisa ye we rucuî îla mehril mislî. We rucuî îla mehril mislî jî heye heqê fesxê jî heye ji nikare bê te mehra min de ez fesx dikim. Ama di vir de di menfîetê de te menfîeta mehra min nedaye ez fesx bikim nikare tişkî wisa bike. Çimkî eslê mehrê jê re hatiye dayînê. Nê. Û we rucuî îla mehril mislî daye di vir de rucuî tune ye. Abdî ay mêrî gote çi ye mişkul e yanî evê mesela nêka. Yani ev ne weka eva yani menafi ne weka eynê sidaqê na. Tabii tabii. Ev ev yanê ka yanî di vir de heqê jinikê de ortê de dere yanî biya. Doma gote mişkul e ev yanê ka viyayî gere bê derxistinê. Mene. Îca di vir de em viya tev hevdu ve bağlamişê hev bikin. Di vir de du mesele hene. Meselekî jê heye ku dibêje mêrik nade neware nade wê gavê mêrik damine ku here telefê damine La mesela ewil e wel menafi'ul faîtetu fi yedî zewcî la yadminuha we in talebetî teslîme femtene'e. Ku mêrik di destê mêrik de here hîlakê neda min e çimkî emanet e. Emanet e li balê menfî eslê wî daye menfîetê wî ne. Neda min e eger ku jinik bixwaze û mêrik nede dibe da min. Ew jî damana eqdê ye. Damana eqdê. Îca qewlê dinêka ê dinêka li gorî mezheb ewa ye. Li gorî hinkî jî qarşî mezhebê îca damana yedê ye. Yanî wexta ku here îlakê ew ê bedela yî bide. Îca ê ku mêrik îstewfaha bi rukûbîn we nehwî kelebsîn ve îstixdamîn yanî ew ya wan menfîeta ew ji xwe re kêfa xwe dike yanî ji xwe re pê cî tîne ji xwe re bi cî tîne. He, mesela lê şiyar dibe em bêjin xizmetê pê dide kirinê işte nedamine li ser mezheb nedamine çimkî nada ev yanî ka mebniyê li ser bîna eqdê ye. Bîna eqdê eslê merê hatiye danê ev ya zêdeyê merê ye. Wekî ku bi afetekî here telefê, bi afetekî here telefê nedamine ê ev ya jî ev jî dime nedamine. Ama miqabilî wî damine. Îca em ma em bêjin em hatin ser dira. Ma yani elhasil di menafia da wekî eslê mehrê nîne. Menfietê mehrê wekî eslê mehrê nîne. Eslê mehrê be. Ya mehrül mîsil lazim dike we ya xud jî ku nede mêrik jinik kare fesxa nîkaha xwe bike. Ama ê di êvê menfîeta da ne wisa ye. Îja ma ku mêrik ew kê neda, mehra wê nedayê kê yetkiya jinikê çi ye çi kare bike. Wela jinikê re ye hebsû nefsîha bênal tibîba. Çima li teqbid el mehra el muayyene wel halle mehra muayyen û mehra hal ji bo qebda wî kare bêje naylim tu bê ba min hadê siktir be. Yani ev ya ne ser indî menfîetê ev ser mehrê bi xwe ye. Yani mehra wê ne dayekê mehreka misemma heye belî heye û hazir e gere bidekê û nedê heta nedekê ya kare bêje tu nayî ba min. Belê. Ya kare yetkiya vê jinkê cera nî. Belê. Yani pê gunekar nabe. Belê. Lel muaccel mehra mueccel na. Belê. Çima li rida bi tecîdî jinik pê razî bûye nikare men'a xwe bike. Belê. Ewa ewa bi deyn kîngê deyne heta kîngê dayê belê. Heta kîngê danîne yani mesela belkî wê gavê ji middekî jê re datînin yani. Belê belê. Yani hema bi deyne hetanî mirinê ye keskî wisa qebûl nake. Belê belê. Ê ku wisa hene em ji ihtiyaciya me ji yên bêjin heye. Nabe yani. Belê. Felew helle qeble teslîmî eva deyn zamanî hat ê ku cinik teslîmî mêrik nebîye fela hebse fil asah. Nikare xwe hebs bike. Çimkî tu bi ewilî pê razî bûyî. Bi deyn endî. Çima fela hebse? Liwucubi teslîmîha nefseha qeblel hulûlî. Di berî ku zamanî were wacib bû ku efendim va ez pîreka te me û va li ba te me çi ihtiyaciyê te ye kerem bike. Wesanî qewlê didiya ku deyn be û zamanî hatibe yunzer û ê bê mêzekirinê îla hulûlîhî. Belku hazir e. Yani wextê zamanê zamanê deyn hatiye gere tu bidî. Ve yelhaqu bil halli ibtidaen. Vê gavê piştî ku zamanê hatiye wekî ku ji ewil da ci hal be vê gavê kare mena xwe bike bije nayê heta perê min. Weka mera pêşin e belê. Welew qale kullun min ez-zewceyni lil-axer. Mêrê jinikê re jinik mêr re got kî la usellimu heta tusellime. Ah, bi hev emîn nabin. Mêrik got hetanî ku ez neyêm ba te ez perê te nadim. Jinikê jî got heta tu perê min nedî nayêm tu bêyî ba min. Fefî qewlin yucberu huwe Ê bê cebirkirinê ala teslîmî sidaqê ewel ne bê ewil pedê xwe bide. Dûnaha jinik nayê îcbarkirinê. Çima? لأن استرداد الصداق ممكن بخلاف البضع. İmkana ku mesela İmkana ku mêrik teleba redda sidaqê bike mimkin e ama ku jinik ebûrên qîzantiya wê çû çû. He? Ê o halde wê çawa be ewilî mêrik teslîm bike. Ve fî qewlin la îcbare. Ji her diyara jî îcbar tune. İcbar tune. Ve men selleme ucbire sahibu. Mêrik bide ev ê jinik bê zorlanmışkini bê hedê xwe li binî de derîne. Ku jinik xwe heqê xwe bide îca mêrik bê zorlanmışkirinê ev bêje perê xwe. Wan da ev ê dinê wê îca were îcbar kirin belê. Belê. Li-istiwaihima fi subutil heqi li kulli minhuma alel axeri. Çimkî heqê mêrik jî jinikê ye, heqê jinik jî mêrik ye. Yanî kîjan ji wan da em ê dinê hindî heq keve stî wî. Wel azab, qewlê azab, yucberanî, mêrik û jinik ne bêne zorlamişkirinê, Feyu'meru biwed'i inde adlin, ê bêje here mehera xwe deyne cemiyekê adil, we tu'meru bitemkînî, ê emrê jinikê jî bê kirinê ê biwa mehera te li ba filan meriviye, tu jî hela îşê xwe jî bira mêrikê xwe bi te biqedîne here mehera xwe bikir. Feîzâ sellemet. Wexta ku jinik xwe ji mêrek re teslîm kir, e'taha ew ê wê merê bidê kê el edlu ê edl. Qale el îmam, Îmamê Heremeyna gotiye, We în lem ye'tihe zewcu, we în lem ye'tihe zewcu. Welew kî mêrek nikar neyata balê jî. Yanî min ê ev jinkê xwe teslîm kir. Êndî piştî xwe teslîm kir ev ya neçe balê jî ew ê ew ya edl bide kê ha. Ew ê hera heqê xwe bistî. Qale Apo Heremeyna gotiye felew hemme bil wet'î ba'del î'tayî. Piştî ku dayikê ewî jî niyet kir ku îlîşkî bike. Feimtenaet jinişî got naylim fel wechu îstîrdaduhu wec ew e mêrik kare bêje heqê min. Piştî ku tu nalî yanî balê min ba te çi. Welew baderet jinik ecele kir temekkenet û xwe jê re ew kir Nare yani müsait kir xwe jê re talebetu bi sidaqi ala al-aqwali kulliha. Jinik û mena xwe nekir ji mêrik û mêrik jî ji xwe re bi hevdu re îlîşkiyê xwe kirin, heqê xwe bi hevdu re kirin. Jinik dawa dawa sidaqa xwe bike belê. Dawa sidaqa xwe bike tamamê xwe. Fe in lem yata imtenaat heta yusellim. Ne var? Eger ki jinikî temkîn kir ama mêrik ilişkî nekir. İmtenaat îca piştî ku ew ê xwe jinik xwe mene bike heta yusellîme sidaqa heta ku teslîm kir. Te nekiriye sûcê kê ye? Ve yekûnul hukmu kema qeble temkînî. Hukm de wekî ma be qeblê temkînê. Tu bidî tu bidî tu tu werî tu nedî tu li Ve in wati'e fela ey feleyse la en tem temne'e en temteni'e. En temteni'e. Bilişkî kir şunda nikare ji nikindî xwe mena xwe bike. Ve fî wechin di vir de wecekî ye neem kare mena xwe bike lew wetaha mukreheten neem lew wetaha mukreheten bi zorê pê bike feleha el imtina'u kare xwe mena bike. Ve qîle la te nikare mena xwe bike lienne el bud'e bil wetî ket talifî. Yanî piştî ku îlîşkiya mêrikber çêbû, qîlintiya wê derket, wekî ku yanî ew ê wê qîmetkî ji nava telef bû çû. Na, dibe weka weka sîdaqa telefê. Ketalifî. Yanî ku weka malekî ku çe telefê yanî ew ê ew ê bide ha, dibe daminê wî. Temam, yanî daha nikare mena xwe bike ji kirinê. Ne wisa? Ê bide ema nikare mena xwe bike. Belê. Yanî yetkî destê meriv da be meriv yetkiya xwe nade xelqê. Belê. Welew badere mêrg ecele kir feselleme sidaqe sidaqe wê dayikî feltumekkîn ey yelzemuha zalike temkîna jinikê îza talebehu mêrik talebe bike. Belê. Heqê wê dayikê û heqê min tu jî bide min gere jinik jî heqê mêrik bidê. Fein menaat bila uzrîn eger nadim uzursuz mene bû îsteradde evet mêrik taleba re dê bike piştî ku tu nadî berê min de. În qulna innehu em bêjin ku mêrik yucberu ewwelen ewlî ê bê zorlamiş. Çima? Li'ennel icbara meşrûtun bittemkînî. İcbar meşrûtê bi temkînê ye. Yanî ku jinê xwe qebûl bike ji îlîşkiya mêrik re û Meşrûtun bitemkînî yanî kîngê mêrik tê mecbûrkirin ku sîdaqê bide wextê vêya temkînê kirine. Îlîşkiya pê re înî wê gavê mêrik tê zorlamiş kir. Tabi tabi. Fein qulna la yucberu nayê cebirkinê feleyse lehu. En yesteridde nikare teleba reddê bike. Çima li teberruî bil mubaderetî wî ji xwe re kêfa xwe yanî bi dilê xwe wî daye. Ve qîle lehu el îstîraddu lê gote kare bêje perê min bide li edemî duxûlil xeredî çimkî xered çênebî. Na na li edemî husûlil xeredî ez vano. He? Li edemî husûlil xeredî. Wala em te husûlil xeredî ya duxûlil xeredî. Husûl xweştir e. He husûl xweştir e rast. Belê zona. Welew îstemalet. Jinikê got era tamam heqê te pîreka te ma hinkî firset bide min. He? Got hinkî firset bide min. Belê belê. Ne misaîd e. He. Li tenaz li te li tenazzufîn we nehwî. Li tunezzafe. Li tenazzufîn ya li tunezzife filan tu li tenazzufîn de da xweştir e. We nehwî. Tamam li tenazzufîn we nehwî. İda ku nehwiye be tenazzufîn vegere. Belê belê. Oğlum ji bo ku jinik xwe paqij bike wan benzerê wî umîle. Ez zanam ke îca we nehwî weka çi ke îstihdadîn. We nehwî nehwê tenazzufê ke îstihdadîn wekî îstihdadê umîlet. Îstihdad çi ye? Binê em bijin bêje berzikê min bin çeng min çengê min ez qirêjî me filan he? Belê. Evan tiştê min hene ez paqij bikim ê milet bê dayînê. Belê belê. Tana paqijkirin we nehwê key îstihdadî. Yani weka hera kuafur muafura filan eh belê. Yani hazırlık-kirina ew kê yani hazırlık-kirina ji bo Belê. mêrika. Belê belê. Haydi. Belê. Öhmi, ömhilet ma yarahu qadim. Yani ew ê çi bike? Mühletê bide Yani ki misale bike îş îşedat ew e yani ku temîzkirin a paqijkirin. Milên hêrta nêrt ew rast e ew haram. Ömhilet ê mühlet bê dayînê ma yarahu qadîn. Yani Qadî qadîn jê re mühlet bide yani fikra qadî çi be xwest. Yani weka yewmin yewmeyn. Ke yewmeyn ew yewmeynî wela yucawizu selase eyyam ser û derbas nake. Belê. وهذا الإمهال واجب وقيل مستحب. Belê. ولو لا لينقطع حيدا. Ji bo înqîtaa heydê nikare firsetê bixwaze. Wax wax wax. Çima? Lienne middetehu middê heydê qed tetûl jana dirêj dibe. Weyetî ê were ku weyetî weyeteetta weyeteetta el-îstimta'u kulluhu tamamê kêf tamam çê dibe me'ehu bi heydê re bi xeyrî weqtî. Sadece ilişkî çênabe wekî nika her tişt serbest. Belê. Bozû loma ji bo heydê. Yani ez ona weyeteetta yani weyehsulu. Weyehsulu el-istimta'u kulluhu me'ehu bi xeyr am kulluhu tamamê istimtaat me'ehu bi heydê re çê dibin illa el-weta'e we Belê xaric. ولا تسلم صغيرة ولا مريضة حتى يزول مانع وطء لتضررهما به. Belê. Yani a biçûk ya nexweş ew nayê teslîmkirinê ji zilamê xwe re heta nî ku maneyê wetê ranebe. Çima? Yek nexweş e yek jî biçûk e pê zirarê bike. Belê. وإن قال الزوج لا أقربها bi nêzik nabim heta yezûle el-mani û heta mezin nebe dîsa jî nadin. Litedarrurihima bihi çima çunku. ولا تسلم صغيرة ولا مريضة حتى يزول ما بهما. Ma heta yezûle mani'u wet'in. E tamam man'ê wetê zayil dibe. Tamam litedarrurihima bihi. Tamam bu wetê zirarê dibînin. Çûçike yek jê axe nexweş e. Belê. وإن قال الزوج لا أقربها mêrik bêje ez nêzik nabim heta yezûle el-mani û heta mezin dibe dîsa jî wisa bêje dîsa nadin. Erê. Çima li'ennehu qad la yefî bidâlike belkî viyayî bi cî neyne. Rast. Kema qalehu fil basit. Tamam. Belê. Ve yestekirrul mehru. Mehr dibe musteqir dikeve siyê mêrik bi wat'în we în herum e. Weta heram be jî ke haadîn jinik di heyda de ye. Çima li îstîfaî miqabilî çima heqê xwe girt. Berê berê wî heqê xwe standiye îja ew ê heqê jinikê bide belê. Heqê jinikê nî ket stî çû. Belê belê. We bi mewtî ehedîhima mêrik jinik yek bimre dîsa heq ket stiyê mêrik. Çima li întîhail eqdî bî bi mirinê eqd qede. We yustesna mîn zalîke ji vî tê qetandin ma teqeddeme tiştê ku derbas bû yanî ku ca wacib na nakeve stiyê mêrik ev. Enne el emete îza qetelet nefsaha ew qeteleha seyîdu yesqutu mehruha mehra wê saqit. Ê şûna berê derbas kir yanî ev mehra wê heqê seyîd e ya. Seyîd jî wê bikuje ew jî xwe bikuje tişkî tune. Tişkî tune. Bele. ونبه الجيلي Ceylî. عبد القادر الجيلاني جيلاني Ew e. على ها Behsa wî dike. Erê Ceylî ew e. Belê. ونبه çimkî berê Şafiî bûye. Berê Şafiî kurmanc e yani. Apo Şah Abdulkadir kurmanc e. Tana 33 mezeriyê bi xwe çûme ji xeynî kurmanc ve pê ve kes wan de tune, doreyî tune. Tev kurmanc. ونبه الجيلي على أنه لا يستقر بالموت في النكاح الفاسد. نکاح فاسد da gotiye çi ye ku mesela nikaha fasid çi ye a xemrê bi xemrê em bêjin. Mehra wê xemr e. Di wê der da di wê nikaha fasid da ku bimire gotiye nika şey mehr müsteqir nabe. Müsteqir nabe. Belê. Adebikî ve yesteqirul meru bi wati'in ve bi mewtin la bi xelwetin fil cedîd. A ew mezhebê Henîfî ya de ters. Yani hema bi hevra xelwet bikin. Ha yani dîkî wisa em bêm hevra bi tenê bimînin ku karim hevra îş bikin. Endî tamam e endî wî gavê siyê mêrik de dicebire. Ama di evê Şafi'iyê re bi xelwetê tenê nabe. Belê. Wel qedîm qewlê qedîm yesteqiru biya bi xelwetê lienna mezennetul wetî ve în lem teda'hul mer'etu. Ve în lem teda'hu el mer'etu. Vallahi Allah Allah ibara sonuna ya. Allah. Şede seyda, şede ise ya. Ve in lem ted'ahu el mer'etu. Dibê ve bi mewti ehadima qabl vadi nikah icma sahabeti ew. Li Teala ava xwe dibêje gotiye çi? La bi xelwetin fil cedî newsa. Bi xelwetê tenê nabe. Ve in lem tedde'îhi l mer'etu. Welew kî pîrek lem tedde'îhi l mer'etu. Yani iddia neke. Ego la bi xel welew yesteqiru biha bana qirar dike welew nexwaze jî pîrek. Yani nexwaze jî heqê wê ye. Heqê wê. ومحله حيث لم يكن بها مانع حسي. ها بله. بينك را مانعك حسي تنبت سي مريد كذيك. أو مانع حسي جي كرتقين. وكذا شرعي مانع شرعي تنبت كحيض في أحد الوجهين. وعذاء في الوسيط نسبة دا يذي قول الوسيط إلى المحققين. والمحقق علماء ولا يستقر بها في النكاح الفاسد قطعا. ولا يستقر قرار ناقرة مستابط نابا مهر نورا بها بخلوته في النكاح الفاسد قطعا. النكاح الفاسد شو قطع؟ يعني نقول هردو قولا بجي نكاح فاسد به مهر مستقر نابا مهر سيمري ناكذا سيمري. بس أزونا. بس. أصابكم الله خيرا كثيرا. حياكم. Emanetê Xweda bi xatirê.